restu orang tua. Denai pun menyadari apa nan terjadi kini. Indakkah denai sasali, itulah resiko diri. Aponan adik arokan mangko kare bana hati, di mano adik sangkuikan cinta kabakenyo diri. Ko ranca indah lah ranca, ko tampan indah lah tampan, awak bangsa ikarajo indah jo apo adik ka makan. Ko ranca indah lah ranca, ko tampan indah lah tampan, awak bangsa ikarajo indah jo apo adik ka makan. Kok rupa usah dibaca, kok kaya bukan jaminan, bahagia bukan harato, didenai iyo kejujuran. Aponan adik arokan mangko kare bana hati, di mano adik sangkuikan cinta kabakenyo diri. Ko ranca indah lah ranca, ko tampan indah lah tampan, awak bangsa ikarajo indah jo apo adik ka makan. Ko ranca indah lah ranca, ko tampan indah lah tampan, awak bangsa ikarajo indah jo apo adik ka makan.